Le rawh se. Hei, zainah kan bial chairman hoin kan han ti dawn a ni a, a thlamuan awmin ka hria a, amaherawhchu rawngbawltu chak lo leh hriatna kawngah pawh mi chhuan awm lo tak mai ka nih avangin, kohhran ho tana hlawkpui khawpin rawng kan bawl zo lo ang tih erawh chu ka hlau hle mai a, rilru ṭawngṭaina nena min lo ṭanpui turin kan sawm duh cheu a ni. Tin, kei hi nia thu te hi a chang hian ka lo sawi rei ṭhin a, sawi rei lo deuh te pawh han tum ta ila, amaherawhchu sawi rei lo tur chuan kan ṭan rual a ngai a ni. Kei chu min lo thlir ṭhap hi chuan ka inthlahrung nge maw ni a, ka sawi thuai thuai, ka sawi zo mai zel a. Mahse, min lo ngaihsak vak lo hian, min ngaihsak lo tute ka ngaihsak a ta lang hian ka gawl thei ta ṭhin lo. Chuvang chuanin kan inṭanpui tlan ngai dawn a ni. Le, zainah zirlai pawimawh deuh mai han lak chhuah ka duh chu zir ho atana Timothea hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bung 2 chang 19 thu hi a ni a, Pathian lehkha thu thianghlim kan chhiar nghal mai ang e. Timothe lehkhathawn kan han ti a, Timothe hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bung 2 chang 19 thu. Nimahsela, Pathian lungphum nghet chu a la ding reng a, he chhinchhiahna hi a nei a, Lalpa chuan ama tate chu a hria tih leh, Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tih hi. A thu kan chhiar Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Khawvela kan awm chhung hian kohhran dik tak mai hi hriat thei a ni lo va, nakinah vanah kan thih hunah kan hre dawn chauh a ni tih zirtirna te hi a awm ṭhin a. Mahse, tirhkoh Paula chuan Pathian lungphum nghet chu tun thlengin a la ding reng a, a ding reng mai pawh ni lovin a zawngtuten an hriat theihna turin, hei ngei hi Pathian lungphum chu nih hi tih an hriat theihna turin chhinchhiahna a nei a. Chunga chhinchhiahna te chu Lalpa chuan ama tate chu a hria tih leh, Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tih a nih thu min kawhhmuh a. Chumi hmang chuanin zainah hian Pathian lungphuma innghat kohhran kan nih leh nih lo zir chhuah kan tum dawn a ni. Khawvela kan awm laia hriat chi zawk a ni a, thih hnuah ni lovin tuna chinfel chi zawk a ni a. Zaina kan zirlai tura hi a pawimawh khawp mai a. Chhinchhiahna han tih hianin, chhinchhiahna ni tur chuanin mi zawng zawngin an neih hmanga chhinchhiah chi ni lo reng reng. Zainah pawh hianin hmeichhe ho hi chhinchhiah dawn ta ila, tu maw hi lukhum var aṭangin kha, lukhum var khum kha ti ngawt ila, mi an buai ngawt ang. Hmanah kan naupan laiin Champhai khua ka ni a, lawi kan veng ṭhin a. Lawi hi ti lamah in nei ve em ka hre lo va. Tichuan, kan ṭhianpa pakhat chu lawi veng ve ngai lo kha, a chhungten lawi an ven tir ve a. Tah chuan tlai ni a lo tlak hianin mahni lawi kan thlung sang sang a, kan lawi te chu kan chhinchhiah vangin kan hria a ni. Chirhdiak nen lo awm ber vek mah sela, kan va kawk chat chat a, kan la chhuak chat chat zel a, kan hre hrang lutuk ringawt mai ni. Ani chu lawi veng ve ṭhin a ni lo vangin a lawi kha hre tlat lo mai a. Tlai thim dawnah khanin a ṭap chuau mai a. A ṭhianten pui an han tum a, I lawi chu eng ang nge ni an han ti a, ka lawipa chu a awm a var a ti a. Lawipa chu hetia vi ang deuha awm var vek mai, a vara awm vek mai hi a ni si a. Kha vang khanin lawipa zawng zawngin an neih hmanga lawi a lo chhinchhiah vang khanin a lawi khan hriat theih ta lo ta a ni. Chuvang chuan chhinchhiahna nih dawn chuan midangin an neih ve miah lo hmanga chhinchhiah ngai a ni. Chuvang chuanin Pathian lungphum chunga rem kohhran pawh hi kohhran zawng zawngin an neih hmanga chhui chi a ni lo va. Pathian lungphuma innghat kohhran chauhin a neih hmanga chhinchhiah a ni a. Biakin an nei ti maw, inkhawm dar an nei ti maw, khuang an nei tih hmanga chhinchhiah chi ni lo va. A member tam lama emaw, tlem lama chhinchhiah chi pawh ni lo va. Tichuan, he thu tirhkoh Paula'n a sawina chhan chu zirtirna dang kohhran ho zingah khan a lo chhuak a. Chu zirtirna chu thawhlehna chu beisei tur a awm tawh lo ve. Thawhlehna dang a awm tawh lo ve. Tuna mi hi thawhlehna chu a ni tawh e. Thawhlehna beisei tur reng reng a awm tawh chuang hlei nem maw le, tia zirtirna a lo chhuak a. Chung zirtirtute zingah pawh chuan tirhkoh Paula te rawngbawlpui Timothea pawhin a hmel hriat khawpa rawngbawltu lar mi pahnih Humenaia leh Fileta te kha an tel nghe nghe a ni tih Paula'n an sawi a. Chung zirtirna avang chuanin kohhran mi tam takte chu an rinna kawngah tihnghin an ni a, tihchhiat an nih thu kha Paula hian Timothe hnenah hian a va sawi a. Rawngbawltu ve ve zirtir dan a lo inang ta si lo va. Paula te zirtir dan leh Fileta te leh Humenaia te zirtir dan a inang si lo va. Pathian thu a innghat theuh theuh chung khanin an zirtir dan a lo inang si lo va. Chhandamna kawng an sawi dan pawh inang lo tihna a ni chu. Mahsela, Pathian thu a innghat niin an inchhal vek mai bawk si a. Chuvang chuan Paula chuanin, chutiang ang chuan inchhal ve mahsela, Pathian lungphum chu tun thlengin a la ding reng a, he chhinchhiahna hi nei a ni. Lalpa chuan ama tate chu a hria tih leh, Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tih hi a ti ta a ni. Chhinchhiahna mak pawl tak a ni. Tun hma chuan kan pi leh pute hunah chuan a keini naupan lai deuh pawhin a ni e. Ar te, vawk te hi an khung ngai lo va, pawn an chhuah mai ṭhin a. Ar khual an neih chuanin a mei te an tan sak a, a nih loh leh la sen te an bun tir ṭhin a. Vawk te chu a bengah khan an chep a, a nih loh leh an hriat hran theihna turin la te kha an beh tir ṭhin a. Chutiang chuan anmahni ta chu kha an ran neih thar kha ran dang karah lo awm ve mah se, saw mi saw ka ta ni tih kha an hre thei chat chat mai ṭhin a ni. Chu chu chhinchhiahna pawimawhna chu a ni a. Tah chuanin Pathian kohhran, Pathian lungphuma innghat kohhran, Pathian lungphum tih chu a mite awmna tur atana Pathianin a ruat a awmte sawina a ni a. Pathian zirtirna, Pathian thu taka innghat kohhran tihna a ni a. Chu chu hmasang aṭangin tun thlengin nghet takin a la ding a. He chhinchhiahna hi nei a tia, chhinchhiahna pahnih a sawi ta a. A pakhat zawk chu Lalpa chuan ama tate chu a hria tih a ni a. Chu chu Pathian chanvo a ni. Lalpa chuan ama tate chu a hria tihah khan mihringin inrawlh ve chi a ni lo reng reng ringawt mai ni. Kha chhinchhiahna rawn tidiktu, rawn nemnghettu tur chu Lalpa chauh a ni tihna a nih chu. Mihring lamin ti ve theih pakhat mah kan nei lo. Tichuan, a chhinchhiahna khing lehlam erawh chu, Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tih a ni a. Chu chu mihring lam chanvo liau liau a ni thung a nih chu. Kohhran dik tak kan hriat theihna tur chuan chhinchhiahna chi hnih, Lalpa chuan ama tate chu a hria tih Pathianin a hlen chhuah tur leh Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tih mihring lamin a hlen chhuah tur a nei tihna a nih chu. Tichuan, chhinchhiahna pakhat zawk, Lalpa chanvo, Pathian mawhphurhna, Pathianin a lo hlen chhuah tawh ṭhin dana kha Bible aṭangin kan en phawt ang. Engtik hunah nge hlen chhuah ṭhin kan tih chuan, Lalpa chuan ama tate chu a hria tih chu Pathian hianin a lo hlen chhuak tawh a ni tih a chianna chu Pathian lungphum nghet chu hmasang aṭangin tun thlengin a la ding reng a ti a nia. A la ding reng a ti nih chuan hman aṭangin a lo ding tawh a. Chu chu tunah pawh nghet takin a la ding a ni a ti a. Chuvang chuanin Bible aṭangin kan en dawn a ni. Genesis bung 6 leh bung 7 thu kan chhiar chuan, chumi hma chuanin he thil Pathianin ama mawhphurhna, ama chanvo, Lalpa chuan ama tate chu a hria tih chu eng hunah nge a rawn lantir ṭhin, ama tate chu a hria a ni tih chu engtik hunah nge a rawn thlentir ṭhin, a rawn lantir ṭhin tih kha kan sawi hmasa a. Pathianin a thinurna a hmanga leilung a nghaisak dawn reng rengin, mihring a hrem dawn reng rengin, a thinurna a thlentirna tur hmuna ama tate chu a thiar chhuak hmasa phawt zel a. Chumi hnuah chuanin hremna chu a thlentir chauh ṭhin a ni. Chu chu Lalpa chuan ama tate chu a hria tihna a kawh chu a ni a. Genesis bung 6 leh bung 7 thu kan chhiar chuan, Eden huan aṭanga hnawh chhuah an nih hnu khan mihringte chu an lo inthlah pung ta, an lo sual ta em em mai a. An sualna chuanin Pathian pawh mihring a lo siam avang khan a inchhir tir hial a ni tih kan hmu a. Chuvang chuan Pathian chuanin a mihring siamte chu tihboral vek a, khawvel hi tihchhiat a duh a ni. Amaherawhchu chu, chutianga a thinurna a thlentirna tur hmunah chuan lungphum chhinchhiahna a, a mawhphurhna a hlen chhuahna tur ama tate, Noa te chhungkua khan lo awm ve tlat mai si a. Pathian lungphum chhinchhiahna chu tun thlengin a la ding reng a. He chhinchhiahna hi a nei, Lalpa chuan ama tate chu hria tih kha. Engtin nge Noa te chhungkaw hnenah hian Lalpa chuanin a rawn thlen dik tir kan tih chuan, Noa te chhungkua chu tuilet laka Pathian thinurna tuilet ina mihring a tihboralna tur hmanrua lakah chuan an him theihna turin an himna tur hmun lawng chhunga dah te te a. Chutianga lawng chhunga dah aṭanga hapta khat ni 7 a liam hnuah chuan a thinurna tuilet chuan khawvel hi a hrem ta a. Noa te chhungkua chauh lo chu an thi mang fai vek a ni tih kan hmu a. Chu Lalpa lungphum chhinchhiahna Pathian lam chanvo, Lalpa chuan ama tate chu a hria tih Noa te chhungkua chunga Pathianin a lo tih dik tawh dan chu chutiang chu a ni a. A dawt lehah chuan Genesis bung 19 kan chhiar chuanin Sodom khawpui kha Pathianin tihboral a duh a. An sualna kha a rapthlak em avangin tihboral a duh a. Amaherawhchu chu khawpui a tihboral turah chuan ama tate, Lota te chhungkua khan awm ve tlat mai a. Pathian chuan duh selang chuan mei leh kata Sodom khawpui a hrem chung kha, Noa te awm chung, Lota te awm chung pawh khan Sodom khawpui kha hrem ta sela, anni chhungkua kha chu him pialin a awmtir thei khawp ang. Mahsela chu chu lungphum chhinchhiahna Pathianin a mawhphurhna a lanchhuah tir dan, a hlenchhuah dan a ni si lo a ni. Chuvang chuanin chu Sodom khawpui chu tihboral an duh ta a, a chhungah khan ama ta Lota te chhungkua khan awm si a, tah chuan lungphum chhinchhiahna a ama chanvo, Lalpa chuan ama tate chu a hria tih chu Pathian chuan hlenchhuah duh bawk si avangin Lota te chhungkua chu an banah te an kai dawt dawt a, Genesis bung 19 chang 22 thu kan chhiar chu phei chuanin engkim ti thei Pathiana khan hetiang hian a ti a. Lota hnenah khan, "Hmanhmawh la, inhumhimna tur atana mi dil Zoar hmunah chuanin kal thuai rawh. He khua hi chu hmun chu i chhuahsan hma loh chuan, chu hmun chu i thlen hma loh chuan, inhumhimna tur atana min dil, i himna tur hmun i thlen hma loh chuan, ka thil tih tur hi engmah ka ti thei dawn si lo va," a ti a nih chu. Engkim ti thei a khanin tih theih lo nei ve nih chu. Ama mite awm chung chung khanin a thinurna kha ama mite awmna hmunah khan a thlen tir thei lo. Chuvang chuanin Lota te chhungkua chu Sodom khua aṭang chuan a nawr chhuak ta, a kai chhuak ta a. Tichuan Lota te chhungkuain Zoar tlang an thlen hnuah chuan Pathian chuanin chu Sodom khawpui chu mei leh katin a hal ta a ni tih kan lo hmu leh ta a. Lota te chhungkua hnena Pathian lungphum chhinchhiahna, Lalpa chuan ama tate chu a hria tih Pathianin a hlenchhuah dan chu kan lo hmu leh ta. Tichuan a dawt leh tanah chuan Numbers bung 16 kan chhiar chuanin he thu tirhkoh Paulan a rawn lak chhuahna tak mai hi kan hmu ta a. Lalpa chuan ama tate chu a hria tih Paulan a rawn lak chhuahna tak mai. Mosia leh Arona lakah khanin an hruai Israel puipate Levia chi hnam zinga mite kha an hel ta tlat mai a. Chu chu Dothana te, Abirama te, Kora te khanin Mosia leh Arona te kha an dodal ta a. Tah chuanin an hnenah an va kal ta a, in induh em mai, in indah sang bik lutuk. Mipuite hi an thianghlim ve tho a. Tin, an hnenah pawh Lalpa awm ve tho asin. Chuvang chuanin nangni pahnih hi in intithuah, in induh lutuk hi in tih tur a ni lo tiin Mosia leh Arona lakah khan an vui vai ta a, an dodal ta a. Tah chuan Israel hruaitu Levia chite zinga puithiam hna tak tak thawk pha ve lo, Arona thlahte ni ve lo hoa kha mi 250 lai mai kha an fuih pawrh a. Tichuan, chung ho nen chuanin Mosia leh Arona te chu an han ep ta a. Pathian hmaa inthawi ṭhin, Pathianin a chhan ṭhin te vek an ni. Nimahsela, chung chu an lo indo ta, an lo inep takah chuanin Lalpa chuan ama tate chu a hria tih lungphum chhinchhiahna kha heng mite zingah pawh hian Pathianin a tih dik a lo ngai leh ta a. He lungphum chhinchhiahna hi a rintlak a nih chuan khatiang karah pawh khan Pathian khanin a hman chhuah zel a ngai tihna a ni a. Tichuan, khang helho, Dothana te, Abirama te, Kora te kha Pathian chuanin tihhlum a tum ta a. Amaherawhchu a tihhlum tura te puan inah khanin mipui tam tak an zirtirna eitute kha an tawm khawm ve bawk si a. Chuvang chuan chutiang chung chuan Pathian chuanin chu hremna chu a thlentir thei ta lo va. Chuvang chuanin Mosia hnenah thu a sawi a, tichuanin Dothana te, Kora te, Abirama te puan in aṭang chuanin inthiar fihlim turin an hrilhtir a Mosia kha. Tichuan, mipuite an inthiar fihlim zawh hnuah chuan, chu puan inah chuan Kora te ho khatiang chhungkua chauh an awm tawh hnuah khanin leikap zaupui mai a rawn siam a. Chu chuan Kora leh a thil neih zawng zawng a chhungte nen chuanin a nung chungin a lem zo ta, leikap chuanin a lem zo ta ni tih kan hmu leh a. Chutia ang chuanin Mosia te hun laia Dothana te, Abirama te, Kora te, Mosia leh Arona laka an hel tum pawh khan Pathian lungphum chhinchhiahna, Pathian lungphuma innghat zawk hriat theih turin, chumi hriatna tur chuanin Lalpa chuan ama tate chu a hria tih Pathian lam chanvo chu Pathianin a rawn lantir, a rawn hlen chhuak leh ta a. Mosia te dodaltu zawng zawng kha leikapin a nung chungin a lo do zo ta ni tih kan hmu a. Chu chu Tirhkoh Paula hian rawn la chhuakin, chu Pathian lungphum chhinchhiahna chu khatih hun lai atan chauh ni lovin, tun hun atanah pawh hian a la awm reng a, tiin a rawn sawi ta a. Chuvang chuan thuthlung thara mite ah pawh chuanin Pathian lungphuma innghat dik tak kohhran kan ni nge ni lo kan hriat theihna tur chuan, a hriat theih khawm maw? Nakinah khawvelah hian hrehawm rapthlak lutuk ringawt, Great Tribulation hi a lo awm leh dawn. Chu Great Tribulation chu mi ṭhenkhat chuan kohhran ho pawh hian tuar ve tur ten kan insawi ṭhaih ṭhin. Amaherawhchu Tirhkoh Paulan Timothe hnena lehkhathawn pahnihna bung 2 chang 19-a Pathian lungphum chhinchhiahna hmasang aṭangin a la ding reng, tun thlengin a la ding reng a. He chhinchhiahna hi a nei tih kha, chu Pathian lungphum chhinchhiahna neitu kohhrante chuan chu hun chuan thleng ve dawn lo tihna a nih chu. Noa te, Lota te, khang ho zawng zawng chunga a lan a thinurna khang an awmna hmuna thlentir dawn khanin a mite kha hmun hima thiar hmasa te te a. Chumi hnuah chuan a thinurna chu a thlentir chauh ṭhin a ni tih kan hmuh tawh kha. Chutiang chiah chuanin nakinah chuan khawvelah hianin hrehawm rapthlak lutuk mai, Great Tribulation a lo la thleng leh dawn. Chumi hunah chuanin kohhran hote hi vanrama hruai te te phawt ang a, chumi hnuah chuan a thinurna chu leiah hian a thlentir dawn chauh a ni. Chu chu Thupuan bung 3 chang 10 kan chhiar chuan, ka chhelna thu i pawm avang khan, kei pawhin leia awmte fiah tura khawvel zawng zawnga fiahna hun lo thleng tur lakah chuan ka humhim ve ang che, ti a ni. Khawvel zawng zawnga Pathianin a thinurna, Beramno thinurna hmaah hian mihringte hi ding zo an awm dawn nge dawn lo tih hmanga he khawvel hi a fiah hunah chuan khawvel hi a hrehawm dawn lutuk ringawt. Mi tam tak chuanin a sakawlh zawk hi kan han hlau a. Sakawlh chu nep lutuk. Sakawlh nena inhmachhawn tur te chu thawk leh khatah khan an boral mai dawn a. Heti huna Pathian thinurna lo thleng tur te erawh chu an rapthlak dan tur zia mai chu. Khau an rawn tirh, mihring tina tura khau a rawn tirh tura te kha a vawi khat seh khanin thi thei si lo, dam thei bawk si lo khanin a nat hun chhung kha vawi khat seh khanin thla 6 a awh dawn a ti. Tin, tui an van dan tur zia mai chu khawvela tui hmun thuma ṭhena hmun khat kha thisena an chang ang a. Hmun thuma ṭhena hmun khat dang leh kha arsi lianpui saiin a thlak ang a, tichuanin a lo kha ang a, intlak loin a awm dawn a. Chu chu tui in tur nei lo mihring tui hal lutuk khanin an iai phal lo vang a, khati chung chung khan an in ang a, amaherawhchu rapthlak takin an thih phah hlawm dawn a ni tih te kan hmu a. Tin, vantirhkoh kawlkil li a mi khanin khawvela thli chunga thuneitu vantirhkoh khanin thli khan thunun tlat mai dawn a, thli fim tleh tur te pawh hi awm tawh dawn lo ni awm tak a ni. Khua te kha a lum em em dawn a, khaw lum hrehawm te hi khawvela mihring tawh phawt chuanin kan tuar chi nia khatiang te kha. Khua lum a nih chuan sakhaw dang betute pawhin lum an ti mai. Kristian te pawhin lum kan ti vek. Kristian nih vanga a dai hiai hiai tih chi ni lo. Isua Krista khan engtin nge tih kha, leilung awm dan hmanga thil thlen danah chuan Pathianin mi thliar a nei ngai lo a ni tih sawifiahna atanah khanin, in hmangaitute chauh in hmangaih hian lawmman enge in hmuh chuan ni? In Pa vana mi chuan misualte chungah pawh a ni a chhuah tir ṭhin a, mi felte chungah pawh ruah a sur tir ṭhin a ni a ti. Khawvela kha awm kan nih chuanin lirnghing pawh kan tana hlauhawm dan a inang vek mai ni. Chutiang chuan Pathianin a leilung a ngaisakna rapthlak lutuk mai hi khawvela lo thleng dawn. Amaherawhchu chu thil a lo thlen hma chuan Thupuan bung 3 chang 10-a kan hmu a, ka chhelna thu i pawm avang khan kei pawhin leia awmte fiah tura khawvel pumpuia fiahna hun lo thleng tur lakah chuan ka humhim ang che ti a ni. Leia awmte tih chu mihring tawh phawt, sakawlh mi leh sa an ni emaw, Pathian mi leh sa an ni emaw, leia awm an nih tawh phawt chuanin khang hrehawmna hmanga fiahna kha an hmachhawn a ngai dawn. Chumi piah lamah chuanin hremna hmangin thinurna berhbu dang, sakawlh lalṭhutphaa leihbuak tur bik khatia ang kha nei leh dawn a. Chumi piah lamah chuan hrehawm rapthlak lutuk mai kha, nisa lutuk, mihring vun em ut thawp thawp thei khawp tura sa te. Tin, chumi piah lamah chuanin tui in tur awm lo, ṭam tih te, indo tih te, khatiang ang harsatna hrang hrang, lirnghing tih te, khawthim chhah mup tih ang chi te kha khawvela lo la thleng dawn. Chu chu khawvela la awm ve kan nih chuan kan tuar ve ngei ngei a ngai dawn. Kan pumpelh ve theihna tur chuanin Lalpa in a kohhran hi chung lama lak chhoh huna kan tel ve a ngai a ni. Chuti lo chuanin khawvela awm kan nih chuanin kan tuar ve vek a ngai. Zainah hian Rengkaia ruah sur ta sela, Rengkaia awm ve kan nih chuan Ruah sur kha a, eng nge ni, ruah sur hnuaia awm vek kha kan ni a ngai tlat a lo. Chuvang chuanin kha ruah sur kha kan pumpelhna tur chuan a sur lohna hmuna kan lo awm hmasak kha a ngai tihna a ni. Chu chu lungphum chhinchhiahna Pathianin a kohhran dik tak a zirtirna innghat a mite a lo chhanhim tawh dan, a mawhphurhna, Lalpa chuan ama tate chu a hria tih mawhphurhna a lo hlen chhuah tawh dan chu ni a. Thessalonika thawnkhat bung 5 chang 9 kan chhiar chuan, Pathianin thinurna tuar turin min ruat ve si lo va, kan Lalpa Isua Krista zara chhandamna hmu turin min ruat zawk a ni a ti a. Chuvang chuan Pathian thinurna hi kan tuar ve dawn lo tihna a nih chu. Pathian thinurna kan tuar dawn lo a nih chuan, chu Pathian thinurna nena a ruala lo chhuak tur, lo thleng kawp tur sakawlh pawh kha kan hmachhawn ve dawn lo tihna. Sakawlh te chu nep lutuk, a ai chuan Pathian thinurna hi, chumi chu tawrh chu a hlauhawm lutuk zawk, a rapthlak dawn lutuk zawk. Heti huna hrehawm an ti an mangang lutuk hianin an nate vang khanin thihna an zawng a, mahsela Pathianin thih a phal bawk si lo vang khan, thi mang si lo, dam ṭha tak tak mang si lo khanin hrehawm tinreng tuara an awm tur thu te pawh Thupuanah hian kan hmu nih kha. Tichuan engpawh ni sela, Pathian lungphum dik taka innghat kohhran kan nih chuan, chu a thinurna in leilung a nghaisak hunah pawh chuan Noa te, Lota te, a thinurna thlenna tur hmun ata a lo thiar fihlim lawk ang khan, a kohhran pawh hi min lo thiar fihlim lawk dawn a ni tih kha lungphum chhinchhiahna Pathian lam chanvo chu ni ta a, khati chinah khan duh tawk ila. A dawt lehah chuanin kha lungphum chhinchhiahna khanin kawppui pakhat a nei ta a ni, mihringin a tih ve tur a kha. Chu chu Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tih a ni a. Lungphum chhinchhiahna mihring lam chanvo tidik theitu ni tur chuan Lalpa hming lamtute ni a ngai tihna a nih chu. Lalpa hming lamtute lo chuanin kha lungphum chhinchhiahna kha an tidik ve thei lo. A chhan chu Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tih ni tlat avangin. Chutichuan a nih leh engtin nge, tute nge Lalpa hming lamtute chu? Han ti ta ila, Lalpa hming chu engtin nge kan lam a? Kan tih chuan, Tirhkohte Thiltih bung 22 chang 16 kan chhiar chuan, Anania khan Saula hnenah, "Ka nau Saul, engati nge i la ṭhut reng ni? Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la, i sualte tleng fai ta che," a ti a. Chuvang chuan Isua Krista hminga sual ngaihdamna baptisma kan chan hi Pathian kan lamna, Pathian hming kan lo lamna chu ni tih kan lo hre ta a. Tin, Petera lehkhathawn pakhatna bung 3 chang 22 khat thu kan chhiar chuan ti hian a ti a. Chu chuan hmana Noa dam laia lawng siam chhung zawnga Pathian dawhtheihna in a nghah lai khan an awih lo va, chu lawngah chuan mi tlemte, chu chu mi pariat tihna a ni, tuia chhandamin an awm ta a. Chumi anpui baptisma chuan tunah hian a chhandam ta chu a ni. Chhia leh ṭha, tisa bawlhhlawhna tihfai, tisa bawlhhlawh tihfaina mai a ni lo va, chhia leh ṭha hriatna, thinlung chhungril ber duhthlanna hmanga Pathian lamna a nih tiin min kawhhmu a nih kha, baptisma chu. Chuvang chuan lungphum chhinchhiahna, Pathian kohhran dik tak kan ni nge ni lo tih chhinchhiahna atana chuan, chu chhinchhiahna tidik thei tur chuanin a hmasa berah chuanin Lalpa hming lamtu kohhran kan ni a lo ngai ta a. Chu Lalpa hming lamtu kohhran chu tute nge kan tih chuan Bible aṭang khan Isua hminga sual ngaihdamna baptisma changtute hi Lalpa hming lamtu kohhran chu kan ni tih kan lo hmu leh ta a. Lalpa hming lam ve lotute chuanin kha lungphum chhinchhiahna kha tihdik ve theih dan tur pakhat mah an nei lo reng reng ringawt mai a ni. Chutih rual erawh chuan tih tur kan nei ta. Pathian chu Noa te, Lota te, Mosia te laka a rinawm ang tho khan a tawp thlengin kohhran lakah pawh hian a rinawm dawn. Lungphum chhinchhiahna ama mawhphurhna kha kohhranah pawh hian a rawn hlen chhuak dawn hrim hrim a ni. Chutih rual chuanin a hlen chhuahpui tura te hian kan mawhphurhna kha kan lo hlen chhuah ve ngai tihna dik chu. Kei hian hlen chhuak lo mai la, midang a hlen chhuak a te kha, i chungah khanin a mawhphurhna chu a rawn tihdik sak mai dawn a. Chu kan mawhphurhna kan hlen chhuah tur chu eng nge kan tih chuan, Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se, ti a ni a. Chuvang chuanin kan nun te kan tih thianghlim a, sual kalsan tura kan inbuatsaih ngai ve thung a nih chu. Kan sual kalsan tur zawng zawng te chu kan sawi thei lo ang, kan sawi seng lo ang, mimalah pawh inang lo vang. Engpawh ni sela, kan nuna Thlarau Thianghlim tilungngaitu, tivuitu, khang ang zawng zawng a kha sim tura kan inbuatsaih a, kan lo sim hian lungphum chhinchhiahna kan mawhphurhna kha kan lo tidik ve dawn tihna a ni a. Kan mawhphurhna ve ve Pathian nen tih tur kan nei ve ve a, tah chuanin Pathian chuan a tawp thlengin a mawhphurhna chu hlen chhuak dawn. Chutah chuanin kan hlen chhuah ve theihna tur chuan Lalpa hming lamtu Isua Krista hminga sual ngaihdamna baptisma changa sual kalsantu kan nih ve a lo ngai ta a. Chu chu kohhran dik Pathian lungphum chunga sak din kohhran kan nih leh nih loh hriatna tura tirhkoh Paulan min kawhhmuh chu a ni a. Kha kha zaina kan zir ho tura ka rawn sawi theih chin te chu ni mai sela, a thu kan han sawi tak te kha Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.